Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons bietjie paaseiers tel. Kyk nou hoeveel blou paaseiers jy kan tel. Ja, daar is 9 blou paaseiers. Kyk nou hoeveel groenes jy kan tel. Ja, 6 groen paaseiers. Kyk nou hoeveel rooi paaseiers jy kry. Daar is 9 rooi paaseiers. Kyk hoeveel geel paaseiers jy kan vind. Jy is reg, daar is 11 geel paaseiers. Kom ons kyk of jy die volgende speletjie kan speel. Goed maats, jy moet nou vir my sê wat se kleur is elke paaseier. Baie mooi maats, well done everybody. Thank you for listening and watching. Next time we'll play another game. Please don't forget to like, share and subscribe to my channel. Until next time, take care.